So constituency di phua constituency pen ke ni tum APHLC lo first lo kejok la pen ke kaduita DC ba returning officer tu alang tum ke lang ateng ta chok lo pusi pu seta scrutiny ke mo 4 tarik si doji la hello la pen nang le ko pia ke mang se nang le bang so MP apharman nang le ke mang ke nang litum chini le ke di ne litum autonomous state under article 244A ke long vek nang po che pe long vek nang po elitum si rat atum pen si itum long nang ji ke di la lo rat atum aja kong pen pete itum claim on e la pen a jok democracy a law pen pot si elitum election che dan nu nang kok lo la pen che dan nu lo pen autonomous state ke long vek po long le ticket to gen itu nge o elo la pen 6 schedule bang ke pang tang vek nang po aja kong kang butang anta ako che end to end nang po la hello la pen dak kar biang long ing long a rat atum a k la pen a long ri to ke pe jok vek nang po la hello akam la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi atum alang litum a k la pen along letan itum rai pivek po la pen alang litum na elitum chini lo adivasi atum da backward pikedi alang litum si schedule tribe status ke long pa prang lo ningkan pharo ke thoma prang seta alang litum non anta backward pick lo si alang litum aphan itum mathapon po la pen ohomia khilonjia tum mangi mathapon vek po la pen CAA UCC la pen hala Assam healing practices of prevention of evil practices act pol albangke pavidet nang ji lailo ni tum la pen son thak ke nu son pe do bom jelang mene la pavidet nang la pen di mahasau non mat ponchat nang bikok lo hal so ponchat di mahasau pen ta ako pon tu vek nang ji adak di mahasau ta autonomous council under 6 schedule se hadak pang tang tu nang ji la pen ilitung kar biang long ta ponchat a law nang pilut tang lo election council election da ponchat a law pen si pe dorong lo lai hui an pavidet tu det nang ji pusine tu nge claim vek po la pen non la autonomous award avidet la pen non na itum lang tha aprang ke number 3 Dipu SD autonomous district constituency pusi ki pupu ge di non ge autonomous pa alam theta pavidet lo nai tum lage serious alam lo e tum ban autonomy nang pipi la BJP tum thuke la pen general tum thuke autonomy itum phan sadhin thuke sadhin adha sadhin anda nang ping tum te ili tum phan nang dong sit jisi la tum ke claim lok lo la posi la autonomous alam the bang ke ako pelong tu nang ji a symbol bang ke ni tum kang wai dun ke torch lo number 1 number 2 ke kesi lo la pen number 3 bang ke ringwell la isile la number 1 sin tum long popusi mathalo atema number 1 bang tala ke thop da lo lage free symbol bam lang reserve kali lage sir natum ki hai ji phan ning ke thekwan do ni tum bang ke
100% si ni tum ning thelo labang ke non batai ke athema tum inglong arat tum just semet inglong arat la pen khiron je khomia tum la pen adivasi tum ke akhei la pen along ri ki vir je phan ke jokta ning hang he ke di ili tum ekhei pen elong ri ke doji phan si ka che protect je phan si ili tum ke claim lo pot election bang ne li tum si highway popular athema BJP Congress ka do tum ge lage akhei pen along ri donang ji pu ke ning je ka la tum ke Seorang lepu hai nang tum se hai jiplo la senang tum hai der luk lu te kitcheng sia parman karbeng lo na panang liku pia asai lu deng ke deng vek je bang la ke 60 la autonomous state abang lo number ke cheng si number 1 lo la pen number 2 ke la ke 6 schedule kapang tanga kam lo an par ke CA pavedet nangi UCC pavedet nangi halaso evil practices act hala ta pavedet nangi la pen hala ponchayat aron ke wan la pa pe dolong ledet nangi la pen la mopen ki pubom autonomous district abang autonomous area po bang tum chelong tu vek nangi la pen Sir, public and short TCMSS, sir. rat aphan ke than kang tum ge la hello modern hut non pindi arni ke ron pulotang te ron ke chedan ge ko pie pasi ke chedan ekhei la pen elong ri ke chepe jok ye phan si ron ke chedan la pen ron ke chedan ke la election hello ron ke chedan non ke election vote ki pi hello la ituma vote hello ilituma AK-47 rifle lo bomb lo chir lo nok lo chong lo la hello la potsi la rat atum a vote kadokavita APHLC to ampan pi lap nang po la hello